What is up, my gravy babies, and welcome to the greatest game of all time. Why is there only easy and hard? Hard. Cause I... This is Girls Civilization. Okay. This could really use... Is this motion blur? Oh! That's disgusting. What? Is anyone... You're going to make... Wow, I'm only running this at... Holy shit. This makes me feel so awkward. Oh, I didn't even... 1920 by 1080. Oh, motion blur, okay. Set this value to 60% of your view. I don't know. Only that, so it has more VRAM though. I'm running at about 80 FPS on this game. Why the fuck is there only 80? Oh! Anime girl, way! This is... Can I just take this off? I am depressed. I would like some anime nudity, please. And thank you. Like, please. For the love of God, strip me naked like a hentai girl. Naruto? ここにはあなたしかいないの?です。この施設の担当者はどこへ行ったの?担当者の所在は不明です。施設周辺を確認しましたが無人でした。そのため、自分が体調の生産を行うべきと判断しました。どうやら怠け者しかいないようね。ところで、大丈夫なのかしら?私は、その復帰できないことになっていたはずよ。 再生産を禁止されていたでしょう。問題ありません。本当に?現在、最優先命令を実行中です。任務のためなら、どんなことをしても問題ありません。どんなこともって。昔と同じように、任務成功のためには、優位な体調による士気が必要です。あなた、変わらないわね。ああ、まあいいわ。 あなたが受けたその最優先命令のために動くなら、司令部も私の復帰に口出しできないでしょ?それで、最優先命令って何のこと?以前受けた司令と似たようなものだと考えておりますが。あら、曖昧な言い方ね。クロスにしては珍しいわ。申し訳ありません。 実は命令を理解できていないのです。まあいいわ。あなたが理解する必要はないの。それは指揮官である私の仕事よ。はい。自分もそのように考えております。そのため体調を作りました。いい判断だったわ。それで、自分が受けた指令は支援軍、反旧、破壊以上です。それだけ?他にないの?はい。 これですべてです。通信が不安定で、それしか解読できなかったってこと?それは不明です。自分が作られる際に入力された原本がそれだったのです。なら、そこは考えても仕方がないわね。それより、命令の意味を考えましょう。つまり、支援軍を集めて、半球を破壊しろ。半球を破壊する支援軍が来る。 という意味かもしれません。そもそも半球って何よ、半球って。聞いたことがないし、抽象的すぎるわ。隊長、自分に一つ考えがあります。
言われなくても予想できるけど、一応言ってみて。半球、つまり円形の半分という形状のものを発見次第すべて破壊します。できるものと考えます。ダメ。不採用ですね。了解です。相変わらずね、クロさんは。Your butt would be like destroyed. 自分に機能の追加、欠損はありません。稼働状況も正常です。どうもかく。発見を見つけて片っ端から破壊だなんて現実的じゃないわ。命令を達成できたかどうかも判断できないし、まずはその最優先命令を解析しないとね。はい。では隊長、命令を。まずは近くの民間人から情報を得たいところね。あなた今武器は持ってる？ここに到達するまでまともな火器を発見することはできませんでした。当分はこのハンマーのようなものを使うしかありません。ならこの辺りのエリアは銃器使用が禁止されているってことね。ハンマーはあなたが使えばいいわ。腰に下げている斧は私にちょうだい。Where's she keeping the axe? 了解です。それから現時点の所持兵力はどのくらいなの？兵力と呼ぶにはやや質が悪いのですが、一応産業用の人形を傭兵として確保してあります。ここに来るまでに4体が破壊され、残数は15体となりました。傭兵？まあ私を作り直すくらいだから正規軍はとっくに壊滅してるわよね。状況はかなり切羽詰まっているようだわ。はい、自分にもそう見えます。とりあえずその産業用人形を確認したいわ。今どこに置いてあるの？この山の入り口に待機させておきました。降りれば合流できます。それならすぐ出発しましょう。二人だけで考えても何も変わらないしね。 I wonder if the guy who made this ever felt embarrassed. T is fast travel. So we're all robots. So can we learn how to make anime girl robots really fast? I really...You okay? What color panties do you have? I can't see your panties! Oh, black. I like mine better though. Whoa! This is getting demonetized. So this is... Fast travel mode.Do I have to go all the way down the mountain? Probably. Oh, are they down here somewhere? Mina, just stop. Did you say everyone get up? So she can upgrade into a godlike elite sword girl or godlike latex shield breaker. Wait, hold on! wait! I can adjust my boobies? Hold on, this is some important stuff. Hold on. Look at these big milkers, mommy! Okay, That shouldn't make me laugh that much. No. That's fucking terrifying! What? I'm a midget now? Whoa! What? Hey, girl!Okay. Ugh. Ooh. Oh. I'll be a midget. I can make my legs. Oh, that's not it.
height offset. Oh. Oh god, I'm too tall again. Am I normal height now? No! I am not normal height, that's... How tiny am I right now? Wait, I can change even more? I can change my body color? Whoa, that's kind of scary. Wait, I can change... Emissive? Why did everything turn green? I have no idea. Body color. Eye type. Oh, okay. Jesus. Oh. You might need to get your eyes checked if you have eyes like this. This is some fucking scary shit. Oh no. Can I go? Can I fix my leg scales? この燃料は思ったよりコスパがいいな。Oh, there we go. お力になります。Wait. Hide off. I finally made her normal. Am I on the ground now? I am. Okay. Yeah, let's put on my clothes again. So what was this game? What was it doing? I had to meet some girls or something. Where are my mercenaries? Down the mountain? How far down is it? ビタニア施設団から強奪しておいては逃げ切れるとでも思ったんですか？
たまたま民間車両に遭遇し、多くの資源を所持していたため、車両ごと挑発しました。わけのわからないことを言っていますが、品物さえ無事なら、今回はこれ以上追撃しません。寛大な処置を取ってあげますから、おとなしく商品をよこしなさい。それは悪かったわ。でもどうしましょう。私たちはお高い軍用人形だから、希少資源がたくさん必要なんですね。Oh, fuck. We're gonna fight, bitch. あなたたちは民間で使い捨てされる。1匹たった6000ドルのゴミなんでしょ。You don't call me trash. We're disposable. 価格は不明ですが、我々よりは安物に違いありません。剣と盾を持っているってことは、何かのテーマパークで働いていらっしゃるのよね。身の程を知って、事業主のもとに早くお帰りなさい。その方が事業主のためにもなりますね。Oh, that's me talking. 廃棄処分になりたくなければ。ね。廃棄されるのはあなたたちです。皆さん、あの敵を排除してください。Wait, I don't have my army, though. 商品には傷をつけないように気をつけて。Well, in battle, you can switch between tactical and TPS view by pressing T. Click the flag you want to select. Right click where you want them to be deployed. Release when you want to attack. Press right mouse button to parry. It chooses the way to parry in response to the closest enemy's attack. Okay. As you deployed all soldiers in the attack, you press deploy done to start battle. Oh. What? I wasn't ready. Fuck it. Charge! Come at me, you pussy! Look at you, big fat ass. Get the fuck over here, you fucking bitch. Oh, hey, get fucked! Get fucked, Lolly! Woo! Come at me! Let's fucking go! I'm an anime girl! I'm gonna fucking spank you bitches! Think you can hit this? Oh, yeah, get cut up like the fucking degenerates you are. Ah, screenshot. Oh, yeah. Oh, I can't even attack anymore. I broke it. I had to get back into the view.司令塔になっている人形がダウンしたら、指揮下の兵士たち全体が止まっちゃうのね。自分も確認しました。これから人形集団を相手にするときは、タブ役の指揮官を集中攻撃します。Press E to talk? That's take all. Okay.Krosa, you dirty whore. What's up? Can I level up? How do I feel about this? お力になります。ランタンは自分で消しなさい。 Really? So much better. I'm keeping this one. Fuck effectiveness. I think that's my health or something. Like injured? You're a bit far away. Ah, そちらの案内のおかげで迅速に体調を再生産できた。礼を言う。いえ、それが仕事ですから。カトペルには改めて紹介しておく。この方こそ対 AI 戦争で人類を勝利に導いたイーウィニャ歩兵連隊長だ。全世界の将校の中にその名を知らぬ者はいないだろう。ちょっと大げさな表現だけど、まあ一応事実かな。作戦遂行中に破壊した敵の生産施設は2164棟。反乱軍 AI の本体のうち、トルコとイタリアに位置するサーバーを現地軍支援がない状態で破壊。機械兵力の装甲管費については、敵21体撃破につき味方の損傷が1体。驚異的な戦果を上げられているのだ。トルコ、イタリア、
あの時の作戦って奇襲だったからね。その程度の成果を出すのは当然でしょ。それに現地軍の支援なんて、ドルを少し渡せばすぐ裏切る人間なんかいない方がマシだわ。隊長の功績はそれだけではない。情報を得るために悪どい作戦も躊躇せず実行する判断力、敵はもちろん味方にとっても恐怖の対象。人間に限らず AI 人形までもが隊長を恐れたのだ。そうだったかしら。勝利のためにはあらゆる脅迫暴力も厭わず、ちょっと時として条約すら無視し、敵味方からクズと呼ばれようと。クーロさん、その辺にしておいて。はい。しかし隊長の素晴らしい功績をまだ伝えきれておりませんが。私に不満でもあるのかと思ったわ。隊長に不満があるわけありません。まったく。それでそっちの人形が黒座が確保したっていう産業用15体のリーダーなのね。カノーピーだったかしら。所属はどこなの？いくつか訂正させていただきますわね。はじめまして、私はカトペルと申します。ヘミズブルグの市長であるマグデ様の指揮下にあり、第一探査隊長を命じられておりますの。クロサ様の任務を支援し、可能であればお二人と一緒に帰還するよう命令を受けております。あら、傭兵って聞いてたからもっと雑な性格で気性の荒いやつだと思ってたけど、意外と礼儀正しいわね。傭兵ですか。その表現も間違ってはいませんが、正確に言えば私たち第一探査隊は古代遺跡を確保するために組織されておりますの。今回は特別に黒沙様から先に遺物をいただき、そのお礼としてこの遠一まで同行いたしました。ふーん、普通は何か活動して古代遺物を入手するけど、今回は先に遺物が手に入ったから黒沙の希望を叶えてあげたってことね。This fucking changes leather. Hi. けれど、今後もご一緒したく思います。お二人がヘミズブルグにいらっしゃるまでの護衛を命じられておりますので、もちろん強制ではございませんので、気が向いた時で構いません。いずれ私たちの国にいらしてくださいな。ま、いいでしょう。今は戦力を選べる状況じゃないし。ところで古代遺物って、クロサはそんな個体層なものを持ってたの？9ミリ自動拳銃に興味があるようだったので、それを渡す代わりに自分についてくるよう指示しました。は？たった拳銃1丁をもらっただけで兵士を遠征に出したってこと？基本装備だし、弾も装填されてない安物でしょ。マグデ様がその品、何かの武器の一部のようですが、こちらが古代遺跡であると一目で見抜かれたのですわ。あのね、9ミリ自動拳銃は確かに旧式だけど、古代の遺物って呼ばれるくらいボロでもないでしょ。今は一体何年なの？英国歴でお伝えしますと、328年の6月1日ですわね。An anime. 英国歴？はい、私たちの使用している暦はそう呼ばれております。聞いたこともないわね。おそらくご存じなくて当然なのですが、イーウィニャ様やクロサ様のような古代人は、現代の文字や暦が存在する前の時代、少なくとも700年以上前のお生まれだと予想されますので。古代人？私やクロサ様？私たちはそのように呼んでおりますが、失礼に当たりますか？ああ、もう！さっきは再起動してすぐポンコツたちを相手にしたから、CPU の発熱が半端じゃなかったけど、もうそれどころじゃないわね。非常停止しそうよ。ねえ、今すぐ質問に答えてくれる？はい、お力になりますわ。It's a lot more plot than I thought there'd be.ここはどこなの？国とか大陸とか現在地を教えて。
ひとまずこの地図を差し上げますのでご覧ください。今時紙の地図ってアナログの連続ね。現在はトラトリア大陸と呼ばれておりますか。トラトリア大陸は全体が山脈に囲まれた盆地で、さらにその真ん中に大きな山脈があり、東西を遮る形になっています。山脈の東はほとんど私たち五地家の領土です。山脈の東が五地家、さらに東に進むと砂漠だけしかありません。山脈の西側には別の国があります。北はトラトリア帝国、南はリタニア連盟です。そういえばさっき会った高骨たちはリタリア所属って言ってたわね。それはおそらくイタリアの輸送隊だったのだと思いますわ。イタリアの国民は一人一人は弱い方なのですが、人数が多いため国力は無視できません。なるほどね。それでゴティケ、トラトリア帝国、リタニア連盟、ある程度の規模を持つ勢力はこれで全てですが、ご存知の国はございますか。 Oh, that was really fast. 全然、全部初めて聞いたわ。ずいぶんと未来まで来ちゃったのね。 I don't understand what it means by analog future. アナログな未来だけど。私のような古代人ってどういう意味？どういう意味とおっしゃいましても、古い時代に生まれた方ですから、そうお呼びするのですわ。そうなのね。じゃあ他の古代人に会うことはできる？クロサが起動したんだから他の機体も生産されたかもしれないでしょ。それなら我が国ゴティケの学者たちが研究結果を発表しておりますわ。2週間前にトラトリア帝国の首都で一人古代人が誕生したと。トラトリアってあんたの国じゃないわよね。遠いんでしょそこ。その話本当なの？近くはありませんわね。そもそも古代人が復帰に成功することは滅多にありませんの。100年に一度あるかないかのことですから、大体はガセネタと言いますか、普通は信じられる情報ではないのですけれども、我が国においてクロサ様が復帰したことを鑑みると、同時期に他国で復帰するというケースもあるのかもしれませんわ。学者たちの主張に信憑性はあるのではないでしょうか。ま、覚えておくわ。最優先命令について何か知ってる？クロサ様のおっしゃっている命令のことですか？私には何のことか分かりません。でしょうね。一応聞いておくけど、支援軍、反旗、破壊って単語から何か思い浮かぶことはない？なぞなぞのように感じられますけれども。違うわ。私たちにとっては成し遂げないといけないことなのよ。でもヒントがこれしかないの。それぞれの単語の持つ意味の範囲が広くて一概には。ですがヘミスブルグの市長である。怪しいわね。どうしてそいつのところに連れて行きたがるの？あんた何か企んでいるんじゃない？いいえ、そのようなことはありません。マグデ様は考古学の第一人者であらせられます。古代人の方がお探しのものでしたら、マグデ様にこそお尋ねになるべきなのですわ。でも私たちに頼りにされて、あなたの上司に何の得があるわけ？情報提供と引き換えに何か怪しい仕事をやらせようとか、そういう腹なんじゃなくて。マグデ様は集めた情報は惜しみなく教えてくださる方ですわ。それにあの方が集めた様々な古代の遺物、それらの起動方法や動作原理を教えていただければ、より一層ご協力してくださるはずです。ふーん。それに、実はもうすでにクロサ様にその件をお願いしたのですが。ああ、そうなの。どうなったか、結果は聞かなくても分かっちゃうわね。
でもまあ、言いたいことは理解したわ。どうしてもうまくいかなくなったら、そのマグデー様のところに一度立ち寄ることにしましょう。あの、マグデー様です。あら、ごめんなさい。でも、重要人物でもないのにメモリーを使うのは惜しいでしょ。I don't know what just happened. 残りは後で聞くわ。今すぐ何かを打ち壊したい気分になったから。そうですか。こちらは急ぎませんので、イーリニャ様に行き先はお任せします。Why? けれど、一度バストニー村に寄ることをお勧めしますが、村で補給ができますよ。 What supplies could we need?Characters don't have a level system. Instead, skill chip equipment have their own levels. Each skill chip has a randomly generated unique skill set. Higher grade skill chip has bigger skill set list. Go to Bash. Skill. Rocket launcher.That's so cute. 警戒中です。 What color are your panties? Ooh, purple, huh? It gives more access. Oh yeah, I should... Wait. Can I just...We can play through the game just with the clothes off. That's great. Oh my god, this is a lot more in depth than you'd expect it to be. Now how do I save? Save. Game saved.I'm going to end this episode here, guys. Thank you so much for watching, and I'll see you next time. Bye-bye.